Africa Content TV. Ìkànnì àwọn gbogbo ọba ládéládé. Wọ́n wá bàbá Ṣadé. Àgbàbáyọ̀ àgbàbájọ́ àgbàbáṣẹ́ anniversary. Èmi kọ́nà ìwẹ̀. Látún yẹ̀yẹ̀. Fúnṣi jínéjíné. Ọtúnba jíné mi. Ismail. Tó jẹ Máyégún. Gbogbo ìbá ńlá Máyégún o nígbà àṣìjídé. Ó ní kí n bá dúpẹ́ lọ́wọ́ Aláyélúwà. Ọba Ṣadé. Àṣà pẹ́ lẹ́nu àmì o. Ẹ̀dá tó bá mọ dúró, ó di dandan kó mọ pẹ́dú. Gbogbo pàtà bá péjọ báyìí, a fi ṣọpẹ́ fún Ọlọ́run ni. Oore tó ṣe láàyè wa, kábíyèsí oníbà ẹ̀kọ́ mo bọ́ bá dúpẹ́. Jàfowótọ́ rìtì ògbọ́tọ́. Ìlú Fẹ́mi ilé Ajagungbadé. Gbogbo ọba ládéládé tó ń bẹ ní ìkàlẹ̀ mọ̀ kí. Mọ̀kálẹ̀ ìlú ẹ̀. Ọba Àdìsá mọ́ọ́rù fún mi Adékúnlé. Ọjọ́ láti ń jẹ́ Màrúfù. Ọjọ́ Màrúfù lè jìbò gbọ́tọ́. Òkí kábíyèsí Adélájà. Àlàní Adé. Ọba àgbà bí àká òkàrè bá mi. Mọ̀kọ́fà Adéṣínà, Ṣàkírù Gújì, Èṣù léwu, Èṣù pàtẹ ọjà òkú bàbá ẹni tí ó ń bá náà. Aláyélúwà, ọba Ẹ̀dá Josiah, Ọlọ́rẹ̀wájú ilé mọ́ bá dé, Àyìnà ikú yàbíkù. Ọlọ́tọ̀tọ̀tọ̀ wọ́rì, èèyàn ké wá ní ultimate. Olórí ọmọ bá kílẹ̀ Ìjẹ̀bú o. Òkọ́ba Lukman Abímbọ́lá Agúnbíadé. Òun kan náà Barrister lọ́yà. Òun kan náà Dr. Alágbára mi lágbára. Aláyélúwà Gáúsù mọ́ kí ẹ. Alani Mirazaki. Ọba pàdé Musa kọ̀ọ̀kan. Òfòrí mi ní ìgbésẹ̀ àwọn alábàámi.
mọ́kọ́ bàbí ní mi Adékànbí dúró sinmi Òṣòlù nìrèwé ọba Abdulaziz Badabiu ìṣẹ̀lẹ̀ àìsíwájú oníkọ̀tún mi ní ìkọ̀tún o ẹkúwájú ló ti ọba ní dúpẹ́. Mo kí ọba ẹnjìnìá Súlẹ̀ Mọ́nàmí Adékúnlé Bámgbádé àròlé ọlọ́fin ogun fún mi níre àdìmúlẹ̀ gbogbo àwọn yìí. Ọba Biliamin Àrẹ̀wò òun lọ́pẹ́ ìlàkà bó ṣe kábíyèsí rẹ̀ ẹlẹ́gbẹ́dá. Ọba Adéṣẹ́kù Àjàsà àwíṣẹ́ tó ní gbòǹgbò adìyẹpẹ lórí ẹkúwájú ló ti ọba dúpẹ́. Ọba Mùsùlù Abímbọ́lá Ọládẹ́gà Olùtàgóyí gbogbo ládéládé mo kí ẹ máa kúwájú ló ti oníbàákù ní kí gbogbo ọba. Ọba Ìtú Ọlásùnkànmí lẹ́mọ̀ bá dé onígbọ́kọ̀ ti gbọ́kọ̀ lọ́sọ̀dá Atọ́ba Tẹ̀sílímì Ọláyẹmí Násírù ọlọ́dọ̀dọ̀ Násírù Àbújá Atọ́ba Abdulakim Olúṣẹ́gun òjòkó lákúẹ́ gbogbo yẹn kú wájú ló ti ní ọba ń dúpẹ́. Wọ́n kọ́ bá elect àbúrò olódodo olódodo àmúmi. Òdòdó ìlé èèyàn kẹwàá ní ọ̀ tí mo kí ẹ̀ síbí. Mo kí gbogbo Yorùbá tennis club tó ń bẹ ní ìkàlẹ̀ ọba ní dúpẹ́. Mo kí gbogbo White House jet tó ń bẹ ní ìkàlẹ̀ ọba ní dúpẹ́. Mo kádé ní kẹ́mọ́nsù láti. Ìyá kìkì mo kí ẹ mọ̀ sọ́ra. Adéníkẹ́. Ọmọ àpè náà ní sọ́lọ̀ Fáróbí. Mo kí ẹ Débọ́lá. Adìyẹ dé. Akílẹ̀ Débọ́lá. Mo lówó bí Ṣàbí. Mo Ṣàbí ọmọ bí Ṣàbí. Adìyẹ. Ìyàn tèmi Àyìndé mọ́kọ́ ọlọ́run arábàbí. Aláàjì jẹ́ lílì. Àkàndé Adépòkì yìí. Àlùjáàjì. Àkàndé àní ìmọ̀ṣàun. Aláàjì jẹ́ lílì Pòkì yìí. Aláàjì mú káyìlá mi. Àjàwọ̀ ẹ̀dẹ́. Ọkọ̀ alájà táwa ká lójú. Ẹ̀pẹ́ nílé ọmọ lọ́rọ̀ táwa ká débi. Mo káyìlá jà o. Òkè Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé o. Mo kí kọ́mìrìdì ọ̀pẹ́ ẹ̀fọ́ káàdé. Ọmọ àkúwájú ló ti ọba ń dúpẹ́. Àyìndé Ọládèjì Pòkì yìí. Tajudeen mo kí ẹ bá mi.
àná kábíyèsí olówó mo kí yín mo kí gbogbo olóyè ní sọ̀rọ̀ pátápátá ẹ máa kú wá dúró tì. mo kí bùkà ìlànà ọmọ bàbá lọ́lá ẹ kú wá dúró tì ọba ń dúpẹ́. Jago máa jọba lọ Olúwa. Máa jọba lọ Olúwa. Adésínà ṣẹ́dẹ̀ máa jọba lọ Olúwa. Máa jọba lọ Olúwa. Ìrẹ́lọ́ba ká kó lè rọ̀ lóyè. Alágbára máa lè ṣẹ́gun ìjọba ẹ̀dùn mọ́ wá yéye òwò májọba lọ Olúwa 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 ìwọ lọ́ba tá kò lè rọ̀ lóyè. Alágbára kò lè ṣẹ́gun ní ìjọba ẹ̀dùn wá léyè o máa jọba lọ Olúwa. Mo kí gbogbo alága ìjọba ìbílẹ̀ tó ń bẹ níkàlẹ̀ alága ìjọba Èjìgbò ẹ kú wá dúró tì ọba ní dúpẹ́. Ìyálóde ọmọbìnrin o, Rámọ́tà láyé mọ́ kí ẹ. Ààrẹ Muwade Báyọ̀, ọmọ aláṣojú, alága ìjọba Ìsọlọ, pẹ̀lú gbogbo kánsù mẹ́fà, ẹkúwájú lótì. Ṣìkìdẹ́bì, lídà ẹgbẹ́ wa. Alájà Fáúsá, mọ́ kí ẹ o. Fáúsá ìyájọ́ báyìí ní okú oríire ewé oyè amọ́rí. Mọ́ kí ẹ Àbíkẹ́. Àbálù. Àṣìjọ́ kọjá, ó sì mọ ẹ̀ níyàwó. Ayájẹ́rí mi ká dẹ́gbẹ́ ẹ̀bò súwìtì ní bọ́lábọ́lá. Ẹkúwádù ló ti fi ọba dúpẹ́. Abdulrasheed Shidiko. Ẹbí tèmi Àyìndé ní Wàásù. Èjìlẹ̀ níbi ìsọ̀dà. Ìṣẹ̀lá ọmọdé ewé. Ògèdè gbé mi máa tẹ̀yì mọ́ kí ẹ síbísíbí. Ìṣẹ̀lá ọmọ kẹ́yì. Gbogbo yìí mọ́ kí pátápátá. Ẹ máa kú wá dúró tì kábíyèsí dúpẹ́. Olówó ní Súlẹ̀ báyìí tó. Jàfó olówó ní Súlẹ̀ báyìí tó. Ọba ṣẹ́mi olówó ní Súlẹ̀ báyìí tó. Jàfó oní ìgbà ẹ̀kú Súlẹ̀ báyìí tó. Jàfó oní ìgbà ẹ̀kú Súlẹ̀ báyìí tó.
máa tù súlè máa tó. Ọlọ́bàbà Kọ̀yí Adémọ́lá, bàbá Ṣàkẹ́, bàbá Rúkàyà, bàbá Ṣọlá, bàbá Báràká, bàbá mi mọ́ṣálá bí àbàbò yìí dààmú ọ̀la, bàbá Bàṣọ bí adé ní bàbá Tẹ̀júmọ́dé. Onígbà ẹ̀kún afẹ́jáyẹjá, jàbó ọ̀kọ́rin jì mí. Bàbá Yẹ́sùfù onígbàún kí ẹ o. Ọ̀kọ̀lọ́mọ rírẹ̀ bàkọ̀ oní kí n kọ́ ọba, ají ìmátọ̀ra ẹ̀jẹ̀. Ó bàbá Yẹ́sùfù, èèyàn kẹwàá ń fi ọtí rẹ̀ tẹ̀. Ó ní kí n bá ń kọ́ bàjá bọ́ ọ̀rí ti mi. Èèyàn Lágùdà, bàbá Lágùdà mọ́ kí ẹ rí ẹ gbogbo àwọn awo ọba. Gbogbo yẹn kú àdúró tí o. Olówó ní Súlè máa tó. Èèyàn bá dé bò lóye ààrẹ orí ọ̀kì. Èèyàn bá dé bò lóye ààrẹ ọmọọba ní Ìjẹ̀bú. Thank you. Àbúrí, bọ́lá kejì, ẹ̀gbá tó pọ́njù, ìyó fi gba tírípù, ìlọ́pọ̀ mẹ́wàá ní ọgbà tòní àdé, ayádájá ládùrí. Bọ́lá kejì, mo kí ẹ kí ìyẹ̀ ọ̀ àyà àti ìṣọ̀lá o. Aya tó ń pè mí àtòní àdé, kò dẹ̀ nínú ẹ̀yìn o. Bọ́lá kejì, mo kí ẹ kí ìyẹ̀. Aya dada lálùpá ìka ò ṣeun mi. Aya tó lè gbé mi ìṣọ̀lá o. Owó mọ́tàkà sílẹ̀ ní àdùnnímọ̀ ló ń kéèjì. Aya tó lè gbé ìṣọ̀lá mi ṣáàkìrù mi. Wọ́n kọ́ mọ ṣífìlẹ̀ mọ́mù Kazeem Láwórì. Àwọn tèmi ọmọ bọ̀ láàárọ̀ arábá ń bí ọmọ máàmù ẹ̀bà. Wọ́n máa kó àdúró tì mí. Àìní ọmọ bọ̀ láàárọ̀ arábá ń bí. Ọ̀pẹ̀lìtì, wọ́n wọ́n sọ kò bí èrè ní. Olórí máa wọlé wọ́n bá. Olórí ọlọ́wọ́ máa wọlé wọ́n bá.
Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe ń wí, ojú òdúrà rẹ̀ wá kó máa kí alábá bí. Mo kí gbogbo ẹgbẹ́ ọlọ́jà pátápátá. Ẹ kú àdúró ti torí Fọ́sá. Tí mo kẹ́ màmá mú kí padà sọ̀rọ̀ láwọn máa jó. Ṣáíṣáí mo kí ẹ mo dúpẹ́. Tinúkẹ́ màmá Búkì Sàlátò láwọn máa jó. Ọmọ Ògúntúlù. Tinúkẹ́ màmá Búkì Sàlátò láwọn máa jó. Bàbá mi gbọ́ láàbò kí ẹ. Àìdíadé torí ó ní ipa ikú láṣẹ wá bí jàfó jàfó. Afẹ́jáyédá ọba onímẹ̀kù nígbò máa wọlé gbogbo ara tó fi kí ẹ onímẹ̀kù. Kábíyèsí ọba Kóredé èdè etí inú. Kátẹ́ ìyà sórí yín ọ̀gá kó tó gbọ́kọ̀ sójú ẹ̀dọ́ fi kalẹ̀ sí ó tún jó aláìlò ìrètí ó tún jó. Ẹ sì gbọ́ bá.
alájà ọ̀la òkì. Òkè yìí ká bẹ̀bí. Ìdára ni mo ta láyé. Ọmọ bí Òṣogbo. Ọmọ Èkó pàtàkì. Yìí mo ta láyé. Òkè nímọ́. Ó ti rẹ́jú.